òwe Yorùbá kan ló sọ wípé Lání-n-tán kì í níwo ẹ̀sìn, Lání-n-tán kì í níwo ẹ̀sìn. Yorùbá a máa lo òwe yìí láti kan ènìyàn nílọ̀, láti sọ pé kí ènìyàn kí ó ṣe pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́. Bóyá nígbà tí Ọlọ́run bá kọjú búrùjí tàbí tó ní kí owó tètè wà lọ́wọ́ irúfẹ́ ẹ̀dá kan tí ó bá fẹ́ máa ṣe gàlìgàlì, tàbí tí ẹ̀dá kan bá ní ohun kan tó rò wípé ẹlòmíràn ò ní, tàbí tí Ọlọ́run bá bùkún ẹ̀dá kan tó rò wípé kò sí irú òun. Yorùbá a máa lo òwe yìí láti ṣe ìkìlọ̀ fún wọn wípé kó ṣe pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́. Nígbà tí wọ́n bá pé Lání-n-tán kì í níwo ẹ̀sìn, ìyẹn ni wípé kò sí ohun tí ènìyàn lè wù kó ní láyé yìí, kò lè ní ohun gbogbo tán. Tí a bá wo ẹṣin jẹ́ ẹ̀yà ẹranko kan tí wọ́n á máa gùn láyé ọjọ́un láti lọ sí ìrìnàjò. Títí dòní ẹṣin náà sì wà káàkiri. Tí a bá dé ààfin àwọn ọba kọ̀ọ̀kan, a ó sì bá ẹṣin níbẹ̀. Bákan náà, a ní àwọn ọlọ́dàni tó jẹ́ pé àwọn náà ní ẹṣin. Bí ẹṣin yìí ṣe rẹwà tó, bí ó ṣe wúlò tó, ó jẹ́ ẹranko tí kò ní ìwo lórí gẹ́gẹ́ bí ti màálù. Nítorí náà, tí ìwọ bá wá rò pé o ti ní ohun gbogbo tán, Yorùbá wá jẹ́ kó yé ọ wípé ohun tó wù kó o ní, ó sì tún kù àwọn nǹkan kan tí ìwọ náà tí o ò tíì ní. Bí Yorùbá ṣe máa ń lo òwe náà nìyẹn. Wọ́n á ní pé Lání-n-tán kì í níwo ẹ̀sìn. Ìyẹn ni pé ohun gbogbo tó o bá ní, ṣe pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́, ṣe pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́, ṣe pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́. Mo sọ nígbà kẹta nítorí wípé Yorùbá ní òjò lówó, tójò bá sì rọ̀rọ̀rọ̀, ó di dandan kó dá. Bóyá ọlá nìwọ ní lónìí, bóyá ipò nìwọ wà lónìí, rántí wípé Lání-n-tán kì í níwo ẹ̀sìn. Ohun yòówù tó o bá ní, ipò yòówù kó o lè wà, ẹnìkan ló wà ńbẹ̀ lánàá, bóyá ìwọ ló wà ńbẹ̀ lónìí, ẹlòmíì ni ó tún wà ńbẹ̀ lọ́la, ìyẹn ló dájú. Nítorí náà, gbogbo ìgbà tọ́lọ́run bá kọjú búrùjí sọ́dọ̀ rẹ, ní gbogbo ìgbà tọ́lọ́run bá ti ọlà sọ́dọ̀ rẹ, lò ó jẹ́jẹ́, ṣe é jẹ́jẹ́, máa rántí wípé Lání-n-tán kì í níwo ẹ̀sìn. Akínọlá Ọlámídé ọmọ bá ti ń jábíóyè, pé láti gé péréte mọ́ nù fún tòní. Ẹ subscribe sí YouTube channel mi, Ọlámídé Ọláàbàtà. A ó gbádùn ara wa dọ́ba. Ǹjẹ́ títí ìgbà míì tá tún máa pàdé, ire lójú owó rí, ire ò ní tán lọ́ọ̀dẹ̀ ẹnì kọ̀ọ̀kan wa. Ire o.